Anhte dai ni na nawku hpawng hpang wa na matu, shawng nnan asak hkrung ai mungga langai shawng hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 27, 7 kaw na 8 du hkra hti na nngai. Yehowa e, ngai jahtau yang, madat mara ya i, ngai hpe matsan dum nna htan ya i, nye a myi man hpe tam mu, nga nna nye a myit masin hpe tsun ndai, Yehowa e, na a myi man ngai tam nga nngai. Anhte hpe hkye hkrang la na, yubak mara wa na hkye hkrang la na, Yesu Hkristu gaw ndai nten hta e shangai wa sai, anhte n rai nga ga ai, nchyum dat ai shangai wa ai, dai hte maren anhte ndai shaman wa htu nga ai, ndai Htingnu hta e mung, Madu Yesu anhte hpe hkye hkrang la na matu, du taw nga ai, anhte hpe na mung shi hpe jawm du taw nga ai Yesu Hkristu hpe anhte jawm shakawn ga. Shum. Hpung rawng mungga ai, hpang hpe anhte jawm shakawn ga. Anhte yawng mu jang rau, jawm hti ga, Esaia laika daw kaba 9, 5 kaw na 6. Kaning rai nme law, anhte a matu sha hkru nna, anhte hpe shan sha jaw lu ai. Shi a hpa sa e, hkum ai ahkang na ra nga ai, shi a mying hpe mauhpa wa, hpaji taw ai wa, manu maga Karai Wa, htani htana Kawa, ngwipyaw madu ngu nna shaning nga ma ai. Shi a hkang aya hte shi tawn da ai ngwipyaw lam gaw law htam wa nna, htum ngu ai n nga na sai. Dawi a tingnyang ntsa e dung let, dai mungdan hpe shi shagrin tawn da nna, tara hte dinghpring ai hku hkang ai majaw, dai gaw htani htana prat dingsa e grin nga na ra ai. Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa a nsu sumnawn ni dai lam shabyin yu ai. Ngwipyaw Madu. Dai ni na mungga gaw ngwipyaw Madu ngu re. Ndai ngwipyaw Madu ngu ai ga baw hte, Prince of Peace ngu ai ga baw hte, anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let n-gun jawm la ga. Ngwipyaw simsa ai lam hpe n ra ai gaw kadai mung n nga ai. Mungkan shinggyim masha gaw ngai myit ru ai law, nga. Ngai grai myit tsang taw nga ai law, nga. N ngwi n pyaw majaw myit ru ai rai nga. Myit ru ai, myit tsang ai, myit hkri lit li hkrum taw nga ai, ngu ai lam i, n ngwi pyaw ai majaw re. Dai ni ndai lam hpe yu dat ai shaloi, ngwipyaw ai gaw ja gumhpraw hte seng na kun ngu shadu chye. Laika hpaji chye jang ngwipyaw sa na zawn shadu ai. Rai timung, laika hpaji chye tim jahkring sha pyaw na na n pyaw ai. Ja gumhpraw sutgan lu jang pyaw na zawn shadu ai, na na n pyaw, jahkring sha pyaw ai. Sumtsaw n lu majaw n pyaw sam ai law nga, sumtsaw lu yu, jahkring sha pyaw, na na n pyaw ai. Dinghku n de majaw rai sam ai law nga, dinghku de yu ai, na na n pyaw ai. Dinghku madu wa madu jan mung na na rai jang e, ga law hkat wa mung chye, n pyaw ai. Taw dai hku nga jang gaw, hpa baw bungli n lu majaw n pyaw sam ai law nga, bungli lu timung, galoi mung pyaw n re. Lama mi naw ra zawn sha shadu ai. Ja gumhpraw sahte kaba ni pyi gaw i n pyaw n ngawn rai nna e, sat si ni mung law law re. Dai majaw ndai shaning ya, dai ning na, shiga kaw shana masai kun gaw n chye, Japan ni gaw NHK kaw na galoi rai timung, ndai shaning hta e myit htum nna sat si mat ai ni, tinang hkum tinang sat si ai, mun masum jan, mun masum gade re nga na shing na na rai ma ai. Ndai Japan mungdan sha ga, mungkan ting hta dai zawn re nga ai. Sahte mungdan kaw mung nga ai, matsan mungdan kaw mung nga ai. Grau nna sahte mungdan kaw grau law ai. Ndai lam ni byin ai gaw, n pyaw n ngawn ai lam majaw re. Ya nkau mi anhte mungdan kaji hkan e gaw gara hku rai ta nga, n pyaw n ngawn ai gaw tara n rap ra ai majaw re, mahtai shaw jang gaw, tara n rap ra majaw re. Dai hku re. Dai majaw gaw, tara n rap ra ai majaw, nang shoi nang sha nga nna, nang grau ngai grau ngu na i ahkaw ahkang hpyi wa chye ai. Ndai hku rai nna, hpyi ai a marang hta e, mungkan ntsa kaw e, manghkang law law byin ai. Dip lu dip sha hkat ai lam, roi sha hkat ai lam, amyu myu byin ai. Dai majaw gaw, kaba ai ni gaw kaji ni hpe dip sha, dan ai, kaji ni gaw grau kaji ni hpe dip sha i, dai hku re ai lam ni a marang hta tara rap ra lam n nga nna, hpa baw galaw timung, gara hku asak hkrung timung, dinghta mungkan ga kaw e mahtai n lu shaw rai nna, tinang a myit masin kaw e n pyaw n ngawn taw nga ai re majaw gaw, ngwipyaw simsa lam n lu majaw, manang wa hpe yu yang pyi gaw, n chyen ai myi hte sha yu ai. Anhte Myen mung buga kaw e nga shaloi gaw, lawa se ten hta gara hku rai sa, lama mi hpe mung n chyen ai hku sha yu ai. Positive hku n yu ai, negative hku. Hpa majaw gaw, dinghku kaw e manghkang byin ai gaw, dinghku kaw gaw lu na sha na kyin taw n rai i? Matsan mayan byin rai jang gaw, gara hku lu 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 sha na, gara hku n lu hpyi shin ai. Dai majaw dinghku kaw ga law hkat jang, rung kaw sa wa shaloi, rung kaw na ni i magam bungli dabang kaw na ni hpe ga law saw wa ai. Lera kaw byin ai hpe ndai kaw pap koi wa. Dai majaw lu na sha na, jai na lang na nga shara, hkrak re n byin ai majaw gaw, ndai zawn re mungdan ni gade majaw re, ngai gade majaw matsan ai, ngai hpa majaw ndai hku byin taw nga ngu hpe e, kapaw mayu ai. Kapaw mayu ai hpe e ready gun sa wa sai re majaw, dai kaw gaw manang wa loi mi sha sa ahtawk dat ai hte gara hku nga rai? Pawt wa sai gaw, nang i, nga i dai hku byin wa. Dai majaw ga law ga la byin ai. Anhte buga de grau na ndai lam byin ai. Rai timung, dai ni ndai kaw e, anhte loi mi manu ai ni, lu na, sha na, bu na, hpun na sha pyi gaw, manu taw nga ai ni gaw, daram myit nau n kadun ai. Hpa majaw? Rai timung, dai ni gaw myit n kadun ma, sam ma ai ngu gaw, sharang tik tik rai na, jahtum gaw n lu sharang jang, hpa baw rai wa rai. Tinang hkum tinang sat si ai. Jawng ma ni mung, buli galaw katut jang, n dang hkam jang sat si ai. Jawng ma ni sat si mung grai nga, sahte ni mung sat si ai, magam gun ni e wunhtan ni mung sat si ai. Mahkra ndai zawn re lam gaw, n pyaw n ngawn ai majaw re ngu hpe e chye lu hku re. Dai majaw gaw, dai ni mungkan shinggyim masha gaw, ngwipyaw simsa lam hpe ra sharawng ma ai da. Anhte buga ginra de nga taw nga shaloi, anhte jahmaw npawng sha ni buga de na ai, hpa baw tsun ai ta nga shaloi she. Ya, ndai U Aung Min woi awn ai i, group hku mung rai, rai na she, ငြိမ်းချမ်းရေး တည်ဆောက်ရေး nga na i, တိုင်းရင်းသား ရင်ကြားစေ့ရေး nga na, grai woi galaw taw nga ai. Dai ni mahkra gaw, mungchying sha ni gumlang taw nga, laknak hte n-gup hte tsun yang ahkaw ahkang n lu jang, laknak lang nna i gumlang hkat ai dai kaw du ai. Dai ni mahkra gaw, dai ni gaw, hpa baw ra ma ta nga yang, mung up du ni gaw ndai ni hpe n yup rai na i shamyit kau jang, lu na zawn shadu nna shamyit yu ai, n lu shamyit ai. Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe shamyit na matu gaw, manet tsa laiza ma taw sa me nga pyi re. Dai kaw na lu sha i, de lachyum gaw, Jinghpaw ni hpe laiza sa shakrip kau na gaw, 1 manet sha rai na re nga, nang laiza kaw na hpung up a du taw nga ai, ya ne chye nga le. Shaloi lahpawt mi sha sa shakrip n du ai, bat mi timung n du ai, shat n du sha, gade shadu da masai kun n chye, naw san yu ga na, n du sha, rai na hpa baw da, shata mi n du ai, laning mi gasat tim n du ai, lahkawng ning gasat tim n du ai, gara hku rai na e lu gasat na, shanhte lu gasat lau gaw bum sha rau gaw bum kaw hpa mung n nga ai. Dai majaw sa gasat ai ni ahkying masha gaw gade hkying hku si nna, si hkam na sa gasat na htaw, bum re bum da, hpa baw bum da aw. Hka ya bum ni, hpun pyen bum ni hpe sa madu shaloi, grai pawt ma da. Hpa mung n re wa, grai sum ai anhte gaw ngu i, ndai zawn re gaw sa gasat, shanhte matu hpa amyat mung n pru. Laiza sha sa lu la tip pyi gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni a myit masin hpe n lu gasat ai gaw, mungkan ting du taw nga ai. Anhte myu kata ting, ya gaw nang Yangon pyi du hkra rai mat sai, n rai i? Shanglawt lu sai ga rai nga ai. Shanglawt dawng hkawn hte yawng mawng she rai. N lu. KBC amu madu hpe interview galaw ma shaloi, nanhte Yangon myu hpe galaw na matu, ting na matu re i nga san ai shaloi, အခြေအနေအရပဲ ngu tsun ai. Shi dai hku tai, shi dai hku tai. Dai majaw gaw, tsun mayu gaw, ndai zawn re lam hpe sat shamyit nna, ngwipyaw lam de gaw gap na ngu n mai byin ai. Yesu Hkristu a Karai Kasang sharawng awng ai hte opposite re. Karai Kasang gaw mungkan ga hpe ngwipyaw shangun mayu gaw, tsawra shawang myit hte de gaw gap na matu she re. Dai majaw mungkan shinggyim masha gaw laknak hte shakrip hkat nna pyaw wa na re ngu shadu ai gaw, wrong idea. Shi gaw ne false teaching dai she re, n jaw ai. Karai Kasang a ningmu hte opposite re. Dai majaw anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni sha n-ga, mungkan shinggyim masha yawng gaw, Yesu Hkristu hpe lu la sai ni mahkra gaw, anhte Karai Kasang kaw na malawm magawm ai Karai Kasang a mauhpa tsawra shawng myit lu la nna, masha law law hpe dai lu la ai a marang hta ngwipyaw simsa lam lu la hte, masha law law hpe ginlen na matu re, ginlawm ai myit masin nga ra. Ya ndai gumlang taw nga ai amyu sha ni yawng a man kaw yu yang, dai ni na nhtoi hta anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw leading role de du taw sai. Mungdan simsa wa na matu ya lashawng gang tawn da gaw kadai ni kaw sha rai ta, Jinghpaw Wunpawng sha ni kaw re. Dai hpe mu lu ai. Hpa majaw re ai? Karai Kasang gaw shi hpe kamsham ai ni ningmai n shatai sha, abaw shatai na ngu ai ga dai ni dik wa nga ga re. Dai majaw hpa majaw ndai hku dik a ta ngu shaloi, Jinghpaw Wunpawng Myen mung ting kaw na amyu sha yawng hte hpe yu dat yang, Kayin ni gaw tsa lam shadang 30 ram Hkristan re, Bauhta nat jaw she grau law ai, grai naw law ai. Hkang ni gaw percentage 70 ram she naw rai na, 70, 80. Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, Jinghpaw Wunpawng sha nga ni yawng hte gaw mying gun ai mi nga nga Hkristan ngu na yin la ni hkrai rai sai. Nat jaw hkan ahpre na tam yu tip gaw, mu yang hkye mu masai, daram madang re. Dai majaw kaga sam law hpa law nga gaw, htaw less than 1 percent hpa gaw she re, kachyi sha re. Dai majaw Mun Jahkaing hpa mung Hkristan kachyi chyi sha. Dai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe maigan hku na yu dat timung, mungdan hku na yu dat timung, Kachin ngu dat ai hte hpa baw mu ai rai? Yesu Hkristu hpe mu ai, Hkristan re dai hpe mu ai. Dai majaw Karai Kasang shi a mauhpa chyeju anhte kaw e du shangun nna laklai ai amyu anhte hpe tai tawn da re. Lai wa sai ten hta majan byin ai lam mahkra hta mung, anhte amyu sha ni ram ai n re. N kam yang, ya nang anhte sara kaba du taw ai n rai, san yu mu. Laknak hkrit ai, hpa n hkrit ai. Hpyen n-gun hkrit ai, n hkrit ai. Anhte grau ram ai, masha grau kaba majaw i, hpa n kaba ai. Atsam rawng ai majaw n re. Lagawn de ngai anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni grau lagawn. Ngai san jang ngai dai tum lu e. Myitkyina kaw e hpa baw re ta nga shaloi, Myitkyina kaw jangwawm si grai mying kaba ai. Jangwawm sun kadai galaw rai, Jinghpaw Wunpawng sha ni kaw pyi Lisu ni she galaw, Lisu sun. Hpungtau apa la tsun tsun rai, shi jawng lung wa shaloi, anhte Lisu ni htaw yu wa shaloi, shingdu hku rai na hpa baw da aw, sa shaw sha sha rai nga tsun dan ai la, sak sai hkam dan ai. Dai hku rai anhte lagawn rai lu, kaja nan tsun ai, ngai kaw na hkawt grai lagawn ai kaw lawm ai. Dai majaw, ndai gaw, rai timung, lagawn timung, n lagawn timung, Karai Kasang gaw shi lata la re majaw, Israela amyu sha ni hpe, kaja timung, n kaja ti shi lata la nna, shi amyu nga na galaw tawn da sai majaw gaw, shi ra ai hku, Israela amyu sha ni hpe sa hkra jang, Karai Kasang machyi ai. Dai hte maren, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe lu la sai ni gaw, Hkristan ni re, New Israel ni re majaw gaw, Karai Kasang gaw anhte amyu sha ni hpe sa hkra jang, shi machyi ai. Dai re majaw, shi matai dawp na mung shi re majaw, shi galaw dat ai hte mauhpa bungli dai kaw mu lu ai. Dai majaw, dai ni na mungga gaw, anhte majan, dai ni du hkra na majan gaw, anhte amyu sha ni dang taw nga re. Hpa gara majan kaw mung dang ai. Hpa majaw, anhte ram na n re, anhte hkrit na n re, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, hkrit dik htum ai, tsaw dik htum ai Karai Kasang hpe lu kamsham ai hte nan ram dik htum rai sai, ngu i, ndai majaw awng dang ai hpe e tsun dan mayu hku re. Israela amyu masha ni lai wa sai ten daw hta, Karai Kasang gaw Abraham hpe lata la nna, Israela amyu ting hpe lata la lam galaw sai. Dai amyu kaw na she, Dawi i, Yuda lakung kaw na Dawi hpe shangai shangun ai. Dawi lakung kaw na kadai yu wa rai? Yese nga gaw Dawi a kawa hpe tsun ai re. Dai majaw, Dawi a kawa Yese a lakung kaw na nga i, Dawi hkawhkam tai wa, dai kaw na she Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang lata la nna, dai lakung kaw na Yesu Hkristu shangai wa re majaw gaw, ndai lakung gaw Israela amyu ting hpe up hkang ai i, ahkaw ahkang, daru magam ahkaw ahkang, Karai Kasang jaw tawn da ai, kadai kaw mung du mat na n re ngu, mungkan ting hpe up hkang na mung ndai kaw na pru wa na ra ai, ngu. Dai gaw kadai rai? Yesu Hkristu re. Dai majaw, dai aten ladaw hta, ga shaka dingsa kaw e, Karai Kasang gaw Israela amyu kaw na hkye hkrang la ai Madu ngu ai, hkye la Madu Yesu Hkristu du yu wa na re, paw pru wa na re ngu ai hpe, myihtoi ga law law hku tsun tawn da ai. Tsun tawn da ai shaloi, dai wa gaw yubak lu ai shinggyim masha mahkra hpe e yubak ngarai kaw na hkrang shaw mawai la nna, htani htana asak jaw ya Karai Kasang rai, shi gaw hkawhkam ni yawng a hkawhkam rai nna, mungkan nga yawng dang hta mahkra hpe up hkang ai hkawhkam, ngwipyaw Madu shi rai na re lu, ngu na tsun tawn da ai. Dai hpe Israela masha ni chye nga ninglen, hpa baw rai ta nga shaloi she, mungkan ga de hkrai bai nang mat wa, bai yawng nang mat wa rai na re. Tsun mayu gaw, ngai hta kaga, garai shachye hkum naw hkum ku nga tsun ai i? Dai na she, sumla ni i, hkrung kanu ni a sumla ni hkum galaw, hkum shachyaw, hkum jaw, hkum jau, hkum naw hkum ku nga le. Karai Kasang n ra dik htum ai hpe, dai galaw ni hpe mahtang dai de hkrai hkan nang mat wa wa re na re majaw, Karai Kasang a myit masin hpe pawt ngun nna Karai Kasang gaw, htaw n kaja ai i, n kamsham ai ni hpe mahtang she sharawt dat nna, dai ni hpe she ating i, Israela ni hpe e sharin shaga shangun rai na, dai hku rai gaw, shaloi gaw mayam de pyi du mat hkra re re shaloi gaw, aga Karai Kasang e, grai machyi law, n dang sai lu nga na she, Karai Kasang hpang de bai wa, bai nhtang wa wa rai na, jahtum ai dai hku sharin la nna Karai Kasang a amyu shatai la re. Ja hpe e wan kaw e, wan hte rai na, jen ai hte maren i, nat nna jen ai hte maren, Israela amyu masha ni hpe mung dai hku jen la nna, myit mada shara pyi n nga masai, Egutu kaw mayam yam mat ai, dai kaw na lawt tip pyi gaw gara kaw rai ta? Babilon de mayam bai yam rai na, Israela ngu pyi gaw n nga mat hkra re ten ladaw, myit htum, jum ju nga ai hpa n chye di mat ai ten daw hta she, Karai Kasang gaw ndai shi jaw tawn da ai ga shaka hte maren, Betlehem ndai Mihka laika daw kaba 5 kaji 2 kaw, Betlehem mare kaw na Israela amyu hpe up na Madu paw pru na ra ai, ngu ai myihtoi ga nga ai. Dai majaw Betlehem mare kaw na Yesu Hkristu i Maria hkritung kaw shangai wa ai. Dai rai na she, dai shangai wa ai Yesu Hkristu gaw gara hku rai na ta nga shaloi, lamik kumla gaw ndai hku rai na yaw nga. Yesu teng n teng gaw lamik kumla ndai hku rai na ta. Esaia daw kaba 7 kaji 14 kaw, lamik kumla madun dan na, ndai lamik kumla hpa baw ra, shayi hkawn sek gaw gawng li nna, gawng li nga hpa baw rai, hkum gawng li ai, na um na sin byin ai hpe tsun ai, shadang sha shangai na, num sha n rai, shadang sha shangai na, shi a amying hpe Emanuela ngu na shamying na. Yu dai majaw gaw, Betlehem mare kaw Mari a kan kaw e Chyoi pra Wenyi hte yu nna, na um na sin byin ai, Betlehem mare kaw shangai chyinghkai sa wa ai. Shi a amying hpe Emanuela, Karai Kasang anhte hte rau re ngu ai lachyum hpe tsun dan nga ai. Lai wa sai ten hta Karai Kasang gaw htaw grai tsan ai. Rai timung, Emanuela nga gaw Karai Kasang a Wenyi gaw Mari a hkritung kaw shang nna, chyoi pra ai Karai Kasang a Kasha Yesu hpe shangai dat ai shani kaw na gaw, Karai Kasang anhte hte rau rai sai. Dai Yesu Hkristu gaw ngwipyaw Madu re da, shi a amying hpe gara hku shamying na ta, ngu shaloi, Emanuela gaw Karai Kasang anhte hte rau re ngu dat langai. Dan na, Esaia daw kaba 9 kaji 5 hte 6 kaw yu shaloi, shi a amying gaw hpa baw rai na ta aw, mauhpa wa rai na re da. Karai Kasang galaw lam mahkra mauhpa wa, mungkan e n byin yu lam mahkra shi lu galaw ai mauhpa wa, dai majaw shi mying hpe pyi gaw mauhpa wa ngu shamying na, amying shingkyeng pyi gaw mauhpa wa ngu shamying hkra re re majaw, shi galaw dan dat ai lam gaw mau nan re hkrai, lama mi galaw dat tim mau nan re hkrai, n rai, myi n mu wa hpe mu shangun dat mau nan re, machyi wa hpe shamai dat mau nan re, Si taw nga ai hpe bai jahkrung dat, mau nan re i, kadai pyi n myit mada ai htani htana asak jaw ai i, lam lu galaw, mauhpa wa shi re ai da. Hpaji daw ai wa. Dai majaw hpaji nga mahkra a npawt Karai Kasang kaw re. Dai majaw dai hpaji gaw gara kaw ahkyuk re ta nga, Yesu Hkristu re. Dai majaw shi mying hpe hpaji daw ai wa ngu nna, daru magam garai wa, gade ram re ta nga, daru magam ngu gaw up hkang ai ahkaw ahkang mahkra Karai Kasang a kasha Yesu Hkristu kaw nga ai. Hpa majaw nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe e, shi si du hpe dam nga kaw na bai hkrung rawt wa na, sumsing mungdan lung wa mahka e, sumsing lamu hte ginding agam mahkra hta na up hkang ai ahkaw ahkang mahkra ngai hpe jaw sai, nga tsun ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw daru magam awm dawm ahkaw ahkang lu ai wa re, shi a mying. Dan ai, htani htana kawa. Hpa majaw htani htana kawa ngu na rai. Kawa Karai Kasang a chyoi pra wenyi gaw shi kaw du na i, dai hte shangai wa re majaw, shi gaw htani htana kawa, htani htana up hkang ai wa re. Shi mying jahtum ai gaw ngwipyaw madu re ai da. Dai majaw mungkan shinggyim masha ni ngwi n pyaw sha rai na nga taw nga ni grai law ai. Ya Christmas ten du sai. Lai wa sai shaning 2000 ram ten hta e shangai chyinghkai sa wa Madu Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte lata da ga baw hte maren, ngwipyaw madu re. Ndai ngwipyaw madu Yesu Hkristu a gaw, dinghta mungkan ga kaw shangai wa sai. Mari a hkritung kaw shangai sai. Betlehem mare kaw shangai re. Dai majaw mungkan shinggyim masha ni ru yak tsinyam hkrum nna, nni nkri hkrum taw nga ni, ngwipyaw simsa lam n lu la nna, myit htum taw nga ai ni, myit rup myit tsang taw nga ai ni, yup n lu ai ni, ne i, machyi makaw hkrum taw nga ai ni, mahkra nde majaw rai nga, nde majaw rai nga ngu na e, myit htum rai na e, ru yak tsinyam hkrum taw nga ai ni hpe, myit mada shara n nga sai zawn hkam sha ni hpe, hkye hkrang mawai la na matu du yu wa ai Yesu Hkristu du re. Dai Yesu Hkristu gaw ngwipyaw madu ngu ai re. Dai ni na nhtoi hta e, mungkan hpe e woi awn taw nga ni, mung masa galaw ni mung, ngwipyaw ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး hpe ra ma ai da. Na ga nei, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu gaw, mungkan ntsa kaw kadai mung ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး n lu jaw ai. Madu Yesu Hkristu sha jaw ai. Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe e, anhte Myen mung kaw Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe hkrit ai. Hpa majaw myu sha ni, anhte myu sha ni hpe e, Myen mung kaw na ni n ju n dawng ai rai. Shanhte a shingdu kaw hkrit ai myit rawng ai majaw re. Hpa majaw hkrit ai rai? Nanhte tum na re. တရုတ်ကဖိ၊ ရှမ်းကအိ၊ ရှိသည့်ဗမာအနောက်မှာ ကချင်ကလင်နန်းတက်မှာ အေးအေး ngu nga ai da. Dabau. Myen ni tsun dan ai. Shaloi Jinghpaw ni rai tum sa lu, anhte Jinghpaw ni rai tum, anhte up hkang jang, hkawhkam tai jang, pyaw na re nga. Lama dai ga gaw Karai Kasang kaw na pru ai ga she rai yang gaw, yaw, Yesu Hkristu up hkang jang, ndai mungdan pyaw na re ngu ga re. Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe yu dat ai shaloi, Kachin nga jang hpa baw hpe mu da aw, Hkristan. Hkristan hpe, Hkristan nga dat jang kadai hpe mu ai rai? Yesu Hkristu up hkang ai re. Dai majaw Yesu Hkristu hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe chye ai, hkrit hkungga ai, Karai Kasang a tengman ai tara hpe lu la tawn da, Yesu Hkristu a myit masin hpe lu la ai wa up yang, Yesu Hkristu up yang chyu sha mungdan simsa na re. Dai majaw Myen mung sha ni yawng hte gaw, ya ten hta mung masa simsa lam hpe tam taw nga ni gaw, rawt malan hpung ni mung, ngwipyaw simsa lam ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး hpe ra ma ai da. Myen ni mung i, asuya ni mung, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး hpe ra ai da. ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး hpe kadai jaw na? Myen kaw na hpyi yang lu na i? N lu ai. Jinghpaw ni kaw na hpyi yang lu na i? N lu ai. Masha kaw na hpyi yang lu na i? N lu ai. American kaw na hpyi yang lu na i? N lu ai. Mawa kaw na hpyi yang lu na i? N lu ai. Kadai kaw na hpyi yang lu na? Karai Kasang kaw na hpyi yang lu na. Karai Kasang gaw gade marang hta jaw dat ai rai. Yesu Hkristu marang hta anhte hpe ngwipyaw madu jaw dat sai. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe e, lai wa sai shaning 2000 ten hta Karai Kasang gaw Betlehem mare kaw e Mari hkritung kaw shangai shangun sai. Dai Yesu Hkristu gaw, nga yawng dang hta mahkra ntsa hta e, a yubak hpe gun na wudang ntsa kaw si hkam kau ya re. Shi gaw, shi hpe lup makoi kau shaloi, si du hpe dam nga kau na, bai hkrung rawt wa sai. Shi gaw ngwipyaw madu re, htani htana ngwipyaw madu re. Yesu, dai Yesu Hkristu hpe Karai Kasang a kasha re, nye a hkye la madu re, nye asak madu re, nye myit masin hta shanu ya rit, nye myit masin hpe up hkang ya rit ngu na saw shaga bang ai shaloi, dai ni Christmas a namchyim ndai kaw, dai ni anhte a myit masin kraw lang kaw shanu wa na re. Yesu Hkristu shangai wa na, dai Yesu Hkristu hpe up hkang shangun ai myit masin gaw ngwipyaw ai myit masin re. Shinggan hku rai nna e, gade ram anu kayat ai zingri lam hkrum katut ai rai timung, myit masin kata kaw Yesu Hkristu up hkang taw nga sai re majaw, up sai re majaw, myit masin gaw hpa rai ta, ngwipyaw taw nga ai. Dai gaw ngwipyaw madu re. Yesu Hkristu up hkang sai myit masin gaw madat mara hte rai na, hkawm sa ai asak hkrung lam re. Dai majaw, dai ni anhte a myit masin kraw lang kaw, naw tsang taw nga ai, myit ru taw nga ai, myit hkyi lit li taw nga ai rai yang, Yesu Hkristu hpe shara jaw ga, Yesu Hkristu hpe up hkang shangun ga, ngwipyaw madu hpe up hkang shangun ga, htani htana ngwipyaw ai lam chyeju hkam la lu na re. Dai majaw ndai mungga madat ni yawng a ntsa hta, dai ni gaw, anhte Yesu Hkristu shangai wa ai aten ladaw, Christmas aten hta re majaw gaw, n ngwi n pyaw ai ni, myit ru myit tsang hkrum taw ni, myit hkyi lit li hkrum taw nga ni mahkra, ngwipyaw madu rai nga Yesu Hkristu hpe myit masin kraw lang kaw e shaga bang na, lang mi bai up hkang shangun rai na i, shi a sharawng awng ai lam kaw anhte lapai lahkra n jit ai sha hkawm sa shaloi, htani htana ngwipyaw ai chyeju, dai ni sha n-ga sumsing mungdan du hkra, anhte ngwipyaw chyeju hkam la lu na re. Mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law. Amen. Anhte hpe ngwipyaw madu ngu ai ga baw hte anhte mungga htawn shalai ya, anhte kanu kawa hpu sara hpe grai chyeju dum sai hku re. Mahkrai, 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 asak mahkrai, Madu shingran tai ra hkrai, mahkrai, mahkrai, asak mahkrai, Madu shingran tai ra hkrai, mahkrai, mahkrai, asak mahkrai, Madu shingran